Tobi lagi lihat video tutorial sulap di laptop. Dia ingin mencoba mengeluarkan suatu barang dari topi hitam ini. Lalu memakai topi hitam menemukan sebuah tongkat yang dia pakai sebagai tongkat sulap. Tapi masih gagal, ternyata tidak semudah itu. Setelah mencoba beberapa kali, Tobi kaget mengeluarkan bunga dari lengannya. Lalu menarik pita-pita warna-warni dari topi hitam yang dia pakai. Tobi kebingungan, ternyata bisa juga ya. Iseng-iseng berhadiah. Ya udah deh, Tobi tetap bahagia apapun itu hasilnya. Yang penting udah nyoba kan.